Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Wa akhrajahu ila samawati sab'i hatta sidratal muntaha. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wa zainil asfiya Sayyidina Muhammadanil Mujtaba wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah ila yaumil liqa. Amma ba'du, faqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma yuhasabu bihil 'abdu yaumal qiyamah as-salah, in qubilat qubilat sairu amalihi wa in ruddat ruddat sairu amalihi. Wa qala aidan, as-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamad din, wa man hadamaha faqad hadamad din, wa man tarakaha faqad hadamad din. Au kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Yang ulun muliakan para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, ketua RT, ketua RW atau yang mewakilinya, panitia pelaksana peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin jamaah majlis Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mudah-mudahan semuanya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Banyak-banyak kita bersyukur, berterima kasih ke hadrat Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala hingga saat sekarang ini selalu memberikan kita bermacam-macam nikmat, terutama nikmat umur, sehat walafiat, diberikan taufik hidayah, diberikan iman yang kuat, diberikan kekuatan anggota badan kita, sehingga kita pada malam hari ini berkumpul, bersilaturahim di langgar, di musala yang kita cintai ini, untuk sama-sama kita mentakzim, membesarkan, memuliakan peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan berkat kita memperingati peringatan Isra Mi'raj ini, segala hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita diberikan kesehatan, diberikan umur panjang dalam ibadah, dan mudah-mudahan komplek kita diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kalau umur kita habis, mudah-mudahan berkat kita memperingati Isra Mi'raj, berkat kita memuliakan Nabi Muhammad, mudah-mudahan kita barataan husnul khatimah. Amin, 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 ya rabbal alamin. Karena kalau kita ingin mulia, ingin kita mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala, itu harus kita itu senang, katuju duduk bersama-sama orang mulia. Malam hari ini kita memperingati peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah nabi yang paling dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya kah? Kadada nang lebih mulia makhluk Allah Subhanahu wa taala selain daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kita sebagai umatnya ini pun juga, karena Nabi kita mulia, kita umatnya taumpat-umpat jadi mulia jua. Mudah-mudahan kita mulia dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ini karpet misalnya. Karpet ini kalau inya andaknya di panggung karaoke, Ini kada jadi mulia. Kadada harganya, biasa aja. Urang bejugit, nah, kada bapacul sandal, sepatu, hibak lawan tahi ayam, tahi itik, yang lah. Anu, urang bakaraokean biasa ada lah urang mamacul sandal lah, kadada. Kada baharga ini karpet. Padahal karpet ini benda biasa aja. Tergantung andaknya. Apabila andaknya di tempat yang mulia, letaknya di tempat yang mulia, maka jadi mulia karpet ini. Buktinya, adakah nang basandal naik ke sini? Sariki bapa wara ya lah. Coba ini basandal catuk sidin. Pacul sandal jar sidin. Langgar tahulah jar nah. Amunnya diandak di atas panggung karaoke, udah. Banyak tahi itik sini. Banyak tahi ayam ya lah. Tapi karena andaknya di langgar, di tempat ibadah, di masjid, lalu urang kadada yang memakai pakai sandal. Dimuliakan. Kalau kita sujud, Allahu Akbar, disujuti. Padahal ini benda biasa, jadi mulia dia. Kenapa ya? Andaknya di tempat nang mulia. Nih, Quran, ya kah? Quran tuh, kertas ditulisi Al-Quran. Kalau inya ditulisi koran, kada baharga kertas itu. Gasan bungkus kacang wara ai. Kalau bahari pula, kalau kita pangantinan lagi belum ada tisu nih. Ya Allah, bila malam pangantin tuh urang anu, koran tuh di anu, ditatak, dipotong-potong, dilipat. Handak dibuat sandal ya, dibuat sandal ja. Di dalam cangkir-cangkir nih. Kaina esok pangantinan, nah itu pang tisunya sudah. Hirang muha bibinian. Hibak nah. Hanya anunya luntur. Tapi adakah katulahan urang mamakai koran tadi itu? Kadada. Kadada harganya. Ya kan? Tapi ketika ditulisi Al-Quran, ketika ditulisi Al-Quran ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Masya Allah, maandak kada boleh di bawah. Mau lah babagi Yasin nang kaya main bedom. Ya lah. Bagi Yasin nang kaya main bedom. Anu ambil, nah, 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 ya. Babagi, dikucuknya dulu nah, ya. Bagi, mana diburit ha pulang. Pret jadi kantutinya, Masya Allah. Katulahan jar urang bahari itu. Kada kawa kita kada memuliakan Al-Quran, manjapai, baudu mesti. Padahal dia biasa haja, tapi karena ditulisi Al-Quran, Al-Quran itu kalamullah, ya kah? Bacaan membaca Quran itu berpahala kita. Amun membaca Quran pian lima lambar kada ada pahalanya. Cuma dapat ilmu pang, ya lah, dapat ilmu, ilmu dunia. Tapi semua nang dalam Quran itu kan belum tentu jua bujur. Tapi kalau dalam Quran, bujur berataan. Membaca kada usah Quran sebijian, Yasin haja kan kita. Itu luar biasa nilainya. Makanya urang bahari itu lebih lanang baacaraan napa haja tuh pula mesti Yasin. Salamatan sambayang anu urang handak baumrah, Yasin guru aja. Yasin dibaca. Nyalamati rumah, Yasin. Handak kawin, Yasin jua. Handak mati, Yasin jua. Urang nang apa-apa ka Yasin barataan. Kenapa ya? Karena ulama-ulama kita bahari itu kalau disuruh membaca Quran sabijian, kita nang ini melihat Qurannya aja, uma kandalnya aja. Kada jadi membaca, tapi kalau Yasin, oh aku hafal ai ja. Hah? Ini nisfu Sya'ban kita biasanya baca Yasin tiga kali aja. Coba nih Bapak atau si nih Bisri ma pengumuman, kita malam ini kita nisfu Sya'ban membaca Al-Baqarah, kemudian kita surah Ali Imran, bulikan barataan pian. Aku handak ke masigit sana aja, urang yasinan aja di situ aja. Nah, Yasin dipilihakan oleh ulama kita supaya mudah, supaya nyaman, baharga diri kita. Kalau kita ini umpat barang nang berharga. Dua sudah, cuma ini belum Isra Mi'raj lagi lah. Nasi sudah ada di hadapan pian sudah. Tenang aja ya lo. Nyata makanan habis ini sudah. Nah, cuma dibungkus nih di rumah masing-masing pinanya. Nah, dua sudah. Ini belum lagi ada intinya kena. Kemudian lagi ya julun tuh kita nih handak mulia. Kita nih handak dipandang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya diri kita ini berharga di hadapan Allah. Kalau kita kada baharga, manusia tapi kada baharga. Tuh nang kaya apa ngarannya? Ada biasanya nang bajalan batilanjang tuh. Napa jua batilanjang kada disupan ja. Inya kadada akalnya, inya kadada ibadahnya lagi sudah. Lalu kada baharga. Tapi kalau kita handak baharga, mun kita kada bisi amaliyah jua, banyak-banyak kita bakumpul di tempat orang-orang nang baharga jua. Kita katuju hadir di langgar, katuju hadir di majelis taklim, katuju hadir di mana ada guru, di situ kita umpat. Maka jadi mulia kita jua. Ini mencium tangan guru haja kada hakun. Sama tangan seorang gin apa jua. Nah, seharusnya kalau kita, apa namanya, handak jadi mulia, paraki orang mulia. Jua pian lihati lah. Orang tuh nih kadada pang sini biasanya ada tapai, orang baca manakib rajin ya kalo, ada mun guru nih kada mau pang dagingnya nang halus, pasti nang taganal sudah. Ya kalo, bah, kambing ada, sate ada, ini ada. Nah, lalu nang biasanya nang di higa guru nih taumpat nyaman jua. Ya kalo taumpat jua, anu guru ja, anu ambilakan pang ayam panggang ja. Nah. Kada mau pang maunjuk ke belakang sana. Kenapa maka maantar ka higa? Sidin parak. Nang kaya itu jua kita nih, amun kita senang, katuju ja orang banyak duduk di tempat nang mulia, di mana ada orang mulia di hadapan Allah, mulia di hadapan Allah tuh ulama-ulama kita, guru-guru kita. Hah? Nih, masjid, langgar, ini tempat mulia. Adakah orang nyaung hayam di sini? Wah, handak dipukuli orang wara ai nyaung hayam di sini. Ya kah? Pasti kita datang ke sini handak jadi orang baik. Nah, maka katuju kita rajin-rajin umpat nang kaya ini nih. Amun kita maandalakan sembahyang kita, sembahyang kita ini saparlunya aja. Jakanya kada wajib tuh kada sembahyang. Ini malam ini ya kalo Isra Mi'raj nih, kisah sembahyang am kena insya Allah nih. Pokoknya tenang aja pian, jangan makan badahulu itu aja. Nah, jadi mulia kita kenapa ya? Karena kita senang bertempat orang nang mulia. Kalau kita melewati sadakah, sadakah kita latih masjid tuh nanti siang tadi. Napa yo ngarannya nang kotak amal tuh? Kita orang Banjar. Cilingan. Dasar dicilinginya wara. Makanya ngaran cilingan. Hah? Jaka disambat kotak amal nih kada, cilingan pang dah. Jadi pian handak lewat di hadapan, pasti mamariksa ke kantong. Kada mungkin langsung mambuat kalau taambil harga 100. Mana yu 2000 tadi, mana yu leh jar. Nah, cari. Padahal bini manyangui 100. Ini gasan bawakaf aja. Nah, nukar nasi bungkus sakalinya sidin di warung jablay ha pulang. Nah. Padahal nih, jadi kada mau kita langsung maandak tuh han. Kalau kita handak nih masuk surga, buai lawan sadakah, asa kajauhan kita. Balihati ja, dabu kutak amal tu nah, wahin isinya harganya 2000 barataan. Uang parkir haja kada 2000 lagi, dah hakun menerima inya mun mobil. Pak, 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 mobil 4000, Pak ai, jangan. Handak masuk surga 2000 sakalinya. Maulah kaya itu lah. Hah? Amunnya salah buat jua, napa ja imam nih kada bulik-bulik nih. Anu mana aja, anu angsul ja 99 ja. 100.000 maangsul 99, 1000 ja ngarannya. Nah, jauh banar kita handak salamat amal-amal kita tadi itu. Nah, caranya ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam di antaranya napa ya? Yuhsyarul mar'u ma'a man ahabba. Dikumpulkan seseorang itu bersama orang yang dicintainya. Ini kita malam hari ini, amun kada cinta lawan Nabi Muhammad, jelas kita kada ada peringatan Isra Mi'raj. Alhamdulillah, jar sidin tadi itu, tiap tahun maulid, tiap tahun kita di Banjar nih, alhamdulillah tuh pula, pula berkat kita ini yakin banar bahwasanya bamaulidan tuh berkah, bahwasanya Isra Mi'raj itu mendatangkan keberkahan. Buktinya dapat nasi sabungkus saurang itu jadi. Rami kampung, rami syiar Islam tuh nyata. Coba pian badiam di Ampah sana, di Kalteng sana tuh, kada ada orang bamaulidan. Wah, aja lah. Ngalih handak bakamih di masjid ja ngalih. Pian mulai Pasar Panas tuh lah. Sampai ka anu tuh, handak singgah di kada ada masjid. Amun kita sini, masya Allah, di langgar di mana-mana orang nak juara orang muntah itu hantaungan, orang azan, bulan-bulan maulid bilang setiap malam. Makin grup maulid nih, timbang ja barat badannya nih kena bertambah nih. Kada lagi bulan maulid, bulan mulut ngarannya. Makanan tarus. Jadi anu panci bagantung aja lagi sudah. Malam ini di mana malam besok ada aja baca. Ada aja. Itu berkahnya. Hah? Keberkahan itu ujar guru kita di antaranya, jar Gus Songul Bahri tahu ya, kita ini diberi Tuhan syukur, sabar. Urang kita urang Banjar ni kada tapi mangaluh. Lihati musim corona semalam, urang di Bandung tu ada nang cerai dua laki bini. Kada baduit lagi, laki gajian 10 juta, tinggal 4 juta aja lagi, ampih. Bakunci salawar dalam. Dah hakun lagi bari laki, bakurang gaji. Ada kita urang Banjar, musim corona tadi tu lah, banyak nang batasmiahan. Banyak batasmiahan urang. Laki biasanya sabulan sakali datang nih, kada, di kalambu haja badiam lagi sudah. Apa kada kawa kaluar, bagawi parai. Bilang nang mati sarai. Hah? Berkat corona. Ah, rajin guru ai laki ulun ni sabulan sakali ka Anjir. Tuh, ka mana ngarannya tuh? Sungai Danau. Ni libur bagawi ja, au di kalambu haja badiam. Hah? Baberkah haja ngarannya tuh. Tasmiahan baanak wahini. Muhammad Corona ngarannya. Iya kalo? Kada kawa kita nukar bawang, jurang bawang balarang ja. Kada didemonstrasi kita urang Banjar nih. Marah ha. Kada kawa sakilo, satangah kilo nukar. Kada kawa satangah kilo, saparapat. Asal ada babawang ha. Jadi mun urang tu lah, bahari bila kita lagi kampanye tu lah, bari urang 100 ribu tulakan. Wahini 100 ribu duitnya ambil, urangnya kada tulak. Ada ai. Diunjuki urang salawar simpak, marah. Oh, buhan Banjar tu dastar haja, kada ada yang demonstrasi, marah ha. Apa jua jar. Han, damai kita ni kadada. Itu di antaranya keberkahan kita ini napa yo, ni rancak melaksanakan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rancak kita di langgar-langgar, di masjid-masjid, yakin kita dengan keberkahan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu lah di waktu digaduh oleh Halimatus Sa'diyah. Napa tuh kelaparan gayanya tuh? Minumi susu dulu. Maaf lah, bagayaan aja. Bagayaan aja ini. Kalau ya kada ada mamanyahan. Jadi Halimatus Sa'diyah tuh ketika memelihara baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebelum Nabi datang ka situ, kampung sidin ni tandus, kadada hujan, kurus-kurus. Jangankan kambingnya, nang manggaduh haja kurus-kurusan. Bakamarau. Kada kaya kita di Banjar ni, kita kada usah sambahyang istisqa, hujan tadahulu sudah. Hujan, kita wahini kada kawa dipadahakan musim hujan ya panas jua, musim panas hujan jua. Jabuk sudah langit ni sudah. Kada lagi sudah nang kaya dahulu, dahulu urang bahumaan aja ni, bahumaan aja. Mesti bahumaan. Wahini pian babaya mananam banih, tinggalaman urang. Kada kawa ai sudah, tuha sudah. Nah, lalu ketika Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dipelihara oleh Halimatus Sa'diyah, balum lagi Nabi sampai ka kampung Halimatus Sa'diyah tuh, itu sudah hirang awan nih, hujan turun di situ sudah, rumput-rumput tumbuhan sudah, sapi sagala kambing ini lamak-lamak barataan, berkah barataan. Makanya ketika diambil, ketika 4 tahun, urang 2 tahun aja padahal nih. Ujar Halimah, marah, kada usah babayaran. Kada usah babayaran. Yang penting ini Muhammad ulun nang manggaduhnya. Sebab tarasa keberkahannya. Tarasa keberkahannya. Han, kita barataan ni mudahan parazakian barataan, ya Allah. Mudahan berkah. Ujar Nabi di dalam kitab Manakib tuh, "Inda zikril aulia tanzilur rahmat." Ketika kita mengisahkan tentang wali-wali Allah Ta'ala, Syekh Abdul Qadir Jailani kah, Syekh Saman Al-Madani kah, atau nang kita hauli almarhum Guru Sakumpul, urang saleh, beliau adalah urang nang disayangi Allah. Kita mengisahkan mereka-mereka itu, turun rahmat lawan urang nang membaca dan nang hadir barataan. Rahmat tu lain laki pian. Laki ulun jua baikungan guru ya rahmat jar. Saban malam ditindihi rahmat ulun jar. Lain. Rahmat tu artinya kasih sayang Allah. Kasih sayang Allah Ta'ala dibarii lawan urang nang katuju membaca manakib wali. Apalagi mengisahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini bukan wali tapi sayyidul awwalin wal akhirin. Nabi ini adalah, jakanya kada nabi, kadada kita ni barataan. Alam dunia ni kadada. Laulaka, laulaka lama khalaqtul aflak, ujar Tuhan. Jakanya kada engkau ya Muhammad. Jakanya kada ikam, kada kuulah alam ini. Walaupun dalam ilmu tauhid itu mana kadada Tuhan tu menciptakan sesuatu ni karena-karena tu kadada. Karena kehendak Allah Ta'ala jua. Cuma kenapa maka Allah menyandarkan jakanya kada engkau ya Muhammad, seakan-akan Tuhan menciptakan alam ni karena Nabi Muhammad. Itu ujar ulama karena saking sayangnya, karena Allah Ta'ala ni sayang lawan Nabi Muhammad. Lalu Tuhan sandarkan ciptaannya lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pian tu pula misalnya tu disayangi laki. Jadi jar laki pian, jakanya kada ikam sayang ai, aku kada hakun ka Kimol ni jar. Jakanya kada ikam yang aja, aku kada hakun buka-buka sampai ka lapangan Murjani, sampai ka muka haja pingkur batis sudah. Tapi karena pian sayang aja. Nah, karena tu nah. Ya kalo, karena Allah sayang lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengisahkan wali dapat rahmat, dapat barakah, apalagi mengisahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi taumpat-umpat kita dapat barakahnya Allah Subhanahu wa taala. Itu anjing Ashabul Kahfi. Tahu lah pian anjing Ashabul Kahfi lah. Siapa ngarannya tu ya? Nah, Kitmir lah. Nah, Kitmir. Itu salah satu binatang nang jar ulama kita, bahkan ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan salah satu binatang yang ahli surga adalah anjing Kitmir. Anjing tu betasbih kada suah inya. Sembahyang kada. Kada suah sembahyang, adakah anjing memang kada sembahyang inya. Tapi kenapa maka anjing Kitmir ini mewakili seluruh anjing nang kada masuk surga? Itu seikungnya masuk surga. Kenapa yo? Karena anjing ini umpat mairingi kekasih-kekasih Allah. Umpat maapa? Umpat guring aja. Tapi jangan jua pang kalanggar umpat guring wara. Istilah bawa bantal guru pengajian maampar ke bantal. Anu ulun nang kaya anjing Ashabul Kahfi ja guru aja. Masuk surga ja kalo jar. Nah, jangan jua pang bausahalah dahulu dangarakan dahulu ya kalo. Nah, jangan jua pang badahulu pada guru makan pulang. Ulun suah pian pangajian anu maisi di Pelaihari. Jadi di Pelaihari itu pas jadi anu guru aja bacaannya 2 jam jar. Maju ke 2 jam lawasnya. Sekali ulun assalamualaikum keluar sanyiru kacang, kacang bejarang. Kacang bejarang, karupuk keluar. Sambil guru aja, kaya apa ku bacaannya ku nih? Saurang anu babacaan masa mang. Amun jamaahnya nah kok kerkuk kerkuk kerkuk. Oh, pantas aja ku 2 jam tahan. Amun ada tarus makanan, karupuk, kacang, belanju, macam-macam datangan. Guru ja anu pian ja, kada ja ku. Kayaknya urang nang di higa mamakannya. Aku kira habis itu makanan. Ceramah sekali tuntung habis diam. Kada dia basusurung urang. Allahumma shalli ala Muhammad ja. Bah, kacangku habis. Habis dimakan pian, maaf ya lah, habis sudah di higa sudah. Ditawari kada hakun, usahanya urang dasar kaitu. Kada bemakanan lagi, makanannya kacang, karupuk, wadai nah halus-halus. Mana ya 2 jam tahan jaku nah kaini. Amun nah ungap-ungapan gurunya makam nang di higa habis. Bulik lagi sudah. Parut padih. Jadi ulun ini bila ada di higa wadai-wadai ini ulun pasani ini jangan dimakan ampunku joko. Kalau urang kada bemakanan lagi sudah. Tapakalah saurang kan. Nah, ya cuma kada ada wadainya jua di sini pinanya nih. Nah, terus. Nah, anjing Ashabul Kahfi itu pula itu dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala karena inya umpat rombongan orang baik. Anjing tuh. Kan apalagi kita nih. Kita nih manusia, kita nih adalah makhluk nang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, yang nang paling sempurna, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sembahyang pulang zuhur, asar, maghrib, isya, subuh lima kali sehari. Kada mungkin kita kada dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Tapi ya tadi, caranya di antaranya rajin-rajin kita bakumpul lawan urang nang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita dimuliakan Allah barataan. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Nah, di antara sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam diisrakan dan dimi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa taala, itu ujar di dalam kitab-kitab tarikh disebutkan bahwa Nabi kita ini diuji dengan bermacam-macam musibah. Diuji, Nabi berdakwah 13 tahun di Makkah. Kada tapi banyak nah handak umpatan agama Nabi nih. Padahal, Pak ai, bulah, sebelum malam Isra Mi'raj itu kadada sembahyang. Dakwahnya hanya merubah asalnya manyambah berhala, manyambah patung, kepada manyambah Allah, mayakini la ilaha illallah, qulu la ilaha illallah tuflihu, jar Nabi, ucapkan kalimat la ilaha illallah, engkau beruntung. Cukup mayakini Allah itu Tuhan, Allah nang mambari razaki, Allah nang manyamanakan hidup kita, Allah sagala-galanya, itu diyakini. Justru urang kada hakun maumpati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hah? Makanya Nabi sedih banar. Urang kampung saurang dibawai kada hakun. Padahal bila umpat Nabi ini salamat. Banyak urang-urang kampung Nabi ini kada hakun umpat Nabi sallallahu alaihi wasallam tu lah. Makanya ya julun nah, mulai bahari sudah. Mulai bahari ya sudah, babawaan nang baik-baik ini kada tapi diumpati urang. Pengumuman ja pian. Sebelumnya nih banyak urang ya. Pengumuman, pengumuman, ujar ketua langgar, kita rapat nih, rapat Isra Mi'raj nih pabila nih. Ayo kina lah bakumpulan lah barataan lah, diundangnya sudah. Ya tu nang kada datangan jua urangnya. Undangan rapatnya ja kulir datang. Jangan tersinggung munnya di sini ada kaya itu lah. Hah? Ada nang datang tukang bajual timpi, hah? Jual sayur nang datang. 10 nang datang kada kawa manyimpulakan acara. Bingung, kadada dananya. Hah? Akhirnya kadang-kadang ada urang lah bulan Rajab, ini taka bulan Sya'ban. Ngalih, musyawarahnya ni nang ngalih, belum lagi baacaraannya, rapatnya aja ngalih. Kan? Itu agama nih ngalihnya, mulai dahulu sudah. Bila dibawai nang baik-baik ini ngalih. Tapi kalau sudah pengumuman, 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 hadirlah malam ini akan datang Luna Maya beserta Ariel Peterpan di lapangan Murjani bersama artis nang susu ganal-ganal. Oh my. Maghrib hibak sudah di situ sudah. Maghrib hibak sudah. Iya kada? Nah, hibak sudah. Saparanakan tulak. Nang betianan mangumpah kendaraan, nah, kimpis jar urang. Biar ha tambali, dua kali lipat ulun bayar ja, asal kawa malihat artis. Bujuran. Tapi kalau sudah dibawai nah kaya ini nih. Ayo tuh urang di langgar nah Isra Mi'raj nah, aku asa pinggang asa sakit ja. Nah, apakah betisku ni kam pina nang kaya anu nam anu apa kolesterol naik pulang nah ja. Tadi kada ada sakit parut. Sakali dibawai manang urang pengumuman lalu langsung babunyi parut. Rrrr. Hah? Ya itu pang kita ni dibawai nang baik-baik ni ngalih banar. Ya kah? Bujuran. Ini jakanya hadir sakumplikan nih, kada muat, kada mayu nasi pinanya. Nah, rapatnya aja ngalih. Tapi pian amun umpat rapat nih lah, kada usah banyak-banyak urangnya. Balima haja. Haji Amas, Haji Intan, Haji Walid. Nah, siapa lagi handak sambati? Haji Baras. Hah? Batu bara. Nah, imbah sembahyang maghrib haja, imbah imam sidin bahunjur, ayo kaya apa kita nih acara nih maulid nih anu Isra Mi'raj nih. Jadi jar Haji Walid, aku 10 juta aja. Selesai deh 10 juta tuh. Berapa kan yang mau ulun mun 10 juta tuh ya kalau. Ujar nang haji nang anu, ujar Haji Walid ya aku anu gurunya. Ujar anu aku nasinya. Bah, banyak. Kada usah nang sakampungan rapat. Bet sambil behunjur-hunjur aja, ada nang bawa aku 5 juta aja. Selesai am sudah. Ini haji-haji nang kaya ini pamalar. Lalu wae lagi akhirnya makanannya bingung. Napa ya makannya itik iya sudah hintalu aja gin dia bela empat jar. Hintalu aja gin ya. Wadah kami ini ulun kada ini ulun bebas aja bapandirnya lah. Kada ada manyindir buhan pian kada ada. Cuma kalau wae sama di sini kaya itu nah. Mun sama marasa berarti ya. Tampulu ada nang manyampaiakan. Ulun kada saban hari jua ka sini. Cuma jangan dibuang sandal ulun lah. Sandal ulun buruk jua pang. Maaf lah, begaya aja kita kan. Nah, dulu ada kami ulun urang Amuntai. Nah, Amuntai itu kan acara nang kaya ini luar biasa. Wah, nyaman bahari acara zaman ulun lagi halus tuh. Banyak nang busugih-sugih masih. Sapi, bila acara haulan sapi, Isra Mi'raj sapi, sapi tarus. Imbah wahini kada lagi sapi sudah, jangankan ayam, hintalunya pang sudah. Kulir ulun bulik jua ke kampung napa. Kada lagi nyumbali sapi sudah, dulu rami urang baacaraan ni sakampungan, baundangan, hibak kampung tuh. Wahini hintalu jua sudah. Ada nasi, nasi bungkus, ya wadi sakalinya lauknya. Langsung stroke. Takana wadi dibuati sidin, kapalanya wara pulang. Nah. Dahulu abahnya sugih, murahan. Wahini anaknya kada lagi sudah kaya itu sudah. Siapa nih anu je gurunya nih? Anak ada-ada haja gan guru, ada haja jar. Kada hakun mancari kaluar tuh. Larang kaluar tuh. Nah, ada-ada aja. Jar ulun ada tabulik-bulik barang ai kisah nang itu haja dibulikakan asal jangan kaluar duit. Nah, makanya Nabi kita tuh pian kawin bini sidin nang pertama siapa ya? Siti Khadijah. Khadijah tuh umur berapa kawin lawan Nabi, Bu? Nang muktamadnya 40. Tapi pian jangan membayangkan 40 tuh kaya pian lah. 40, aku kaya ulun nih ja. Oh, saurang 40 nih kaya pian lantur sudah. Kalau Sayyidah Khadijah itu walaupun umur 40, sidin kawa maulah anak lagi baanam. Anak Nabi saya, Siti Fatimah, Zainab, Ummu Kulsum, itu barataan dari Siti Khadijah. Masih kuat lagi barataan lagi. Cuma kanapa maka hikmahnya Allah Ta'ala nih lah mawahyukan supaya kawin lawan Sayyidah Khadijah? Karena Khadijah ni urang sugih. Sugih banar. Rumah sidin itu sanggup menampung seluruh penduduk kota Mekah pada waktu itu. Urang sa-Banjarbaruan kawa di rumah sidin kada usah mamasang tinda. Ganal pada rumah Haji Ijai di Rantau tuh kira-kira. Sakota Makahan mun sidin baundangan kada salah mamasang tinda, rumah ganal banar. Setiap hari sidin memberangkatkan 40 ekor unta. Bedagang nih, jaka kita wahini nang bapikap atau bamotor nang apa, ka Anjir, Pelaihari, Tamban, Kalua ada, nah 40. Sidin busnya nah. Nah, makanya ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam kawin lawan Sayyidah Khadijah itu, Nabi ini nyaman babacaan. Nyaman mambawai urang. "Ya Muhammad, aku hakun ai masuk Islam. Tukarakan aku unta gasan aku bagawi." Jadi jar Siti Khadijah, "Nah, duitnya, tukarakan unta." Masuk Islam sakaluargaan. "Ya Muhammad, aku hakun ai masuk Islam. Kawinakan aku." Jar Siti Khadijah, "Barapa jujurannya?" Nah, unjuk duitnya. Habis barataan duit Siti Khadijah tuh gasan perjuangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyaman kalo nang kaya itu. Makanya 23 tahun Islam tuh berhasil. Ah, nang sugihnya turunan. Ini langgar mulai ulun lagi halus ada pian di, pokoknya di sepanjang jalan tuh lah. Mulai bakandaraan sampai bamobil masih bapintaan lagi. Wakafnya cil, wakafnya cil, timbai duitnya, timbai urangnya. Nah, kadang-kadang nang buhan taksi kol ni piannya laju menyupir, wakafnya cil, wah ja muntah, tuh timbai urang. Tabuat dalam wadah, makasih, mudahan naik haji tujuh kali, jar. Han, imbah dibuka, muntah, mudahan tabalik ja motornya. Han. Urang nang mulai lagi halus, ya mulai awal ka Banjar tahun 2000, awal ka Banjar sampai wahini masih ai dudukan. Kada tuntungnya mulai dahulu sudah. Aku jaka sugih, aku mbari sudah. Lihati rumah higa mahiga sana. Sugih-sugih ai ha. Kanapa maka masih ada pintaan lagi? Berarti ini pamalar jar urang situ sakira-kira jar ku nih. Hah? Ulun bisa mahutbah di masigit kita di Banjarbaru nih jua. Kada babunyi miknya. Mik langgar, mik masigit kada babunyi. Sakalinya ada kaumnya maangkat mik wireless. Nah, cukup nih guru ja. Saminggu sudah guru aja kada babunyi mik nih ja. Uma jaku saminggu. Mik masigitnya harat. Mik wireless nang salon pian bayasinan rajin tuh nah. Mahutbah. Bah, kepala aja kok di sini nih. Lihati urang miskin kah? Urang sugih-sugih. Kada ada yang peduli lawan masigit kaya apa? Kada ada yang peduli. Tahu urang bekipasan barataan, sugih-sugih saurang bekipas jua, tukarakan AC. Masigit tuh ba-AC, langgar ba-AC. Jadi nyaman urang nah bulan puasa, urang guringan di masigit lagi sudah. Nyaman baibadah tarawih 20 rakaat ka guru ai, tasbih tambahi, ulun sini aja betah aja nah. Guring lagi, apa lagi dah. Ini urang bila datang ka langgar nah. Panas jangan. Kaya apa? Tapi kalau sudah nang ya tadi nang kaya artis-artis datang, nah aku 2 juta, aku 5 juta aja. Amun sudah nang baacaran macam-macam, 5.000 membuati. Doakan mudah naik haji tujuh kali aja. 5.000 handak naik tujuh kali. Ya jar Guru Juhdi bahari tu jar sidin, mahaul nih. Uma ngarannya jar sidin panjang banar. Sampai maigau-igau sidin mambacaakan Sumaila Ruhi, Sumaila Ruhi. Buka amplopnya 5.000 jar sidin. Jangan tersinggung leh. Ini kada, ini kisah Guru Juhdi mangisahakan. Udah untuk agama jar sidin bapikir. Tapi kalau sudah nang lain-lain, ayo makan nih, makan nih, makan nih, hakun ai. Acara napakah, ganal acara. Tapi kalau sudah untuk agama yasinan, saapa duit yasinan, saitu pang dah. Oh abahnya, kita kana yasinan abahnya ai. Minggu ni kana yasinan di rumah. Jadi jar nang laki, berapa duitnya? 300 jar. Saitu pang ditukarakan. Ya nang wan nukar wadai gabin bakuhup tu. Urang tambahi nukar ayam, ya tambah 500 kah. Jadi ada jua urang nah mambaca maulid puas, ada bogangan sup. Nah, ini guru membawa lumbuk dua biji, sudah kamana mamicik lumbuk? Amun gabin makanannya. Nah, ya lah. Hah? Padahal biar bila kita nih lah gasan agama nih nyata sudah. Nyata sudah ada pahalanya tuh ada. Hah? Nah, jadi waktu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam handak tulak Isra Mi'raj nih, ini ujiannya macam-macam. Tujuan Allah membawa Isra Mi'raj itu di antaranya mahibur hati Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Pertama, bebacaan dakwah Nabi banyak rintangannya. Yang kedua, Nabi kita ini ditinggalkan oleh orang yang paling mendukung. Ujar ulama adalah di antaranya wafatnya Abu Talib. Abu Talib, siapa ya Abu Talib tuh ya? Paman. Ada nang lagu nanu tuh. Abdullah ayahandanya, Aminah ibundanya, Abdul Muttalib kakeknya, Abu Talib pamannya. Abu Talib ini manggaduh Nabi mulai umur Nabi 8 tahun sampai beliau meninggal. Ini luar biasa Abu Talib nih. Mendukung lawan perjuangan Nabi. Buhan Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Janda, buhan abu-abuan ini. Ini berapa kali datang lawan Abu Talib nih. Hei Abu Talib, pian tuh ketua suku kami. Tolong padahi anak kamanakan pian Muhammad tuh nah, kada usah lagi babacaan, kada usah lagi badakwah. Apa garangnya, handak apa? Inya handak bebini bungas, kami cariakan di Makkah nang paling bungas. Asal ampih babacaan. Inya handak sugih, handak jadi raja, kami kumpulkan harta barataan supaya jadi raja, tapi ampih babacaan. Hah? Urang Makkah tu pian jangan di apa, bungas-bungas tu nyata sudah. Jangan dibani lawan urang kita. Kita hidung mancung tak ke dalam. Urang hidung mancung-mancung, bahabang pipi kada usah, gan urang nah merah dasar asli. Urang Arab tu ada kita nggak tulak pangantin nah setengah jam sapui sapui. Jadi jar laki habis bensin mamanasi kendaraan aja. Duk, duk, duk. Oh manya, awasnya, napa dipupuri? Adangi dulu nah, belum lagi nah ya. Hapus pulang ya kala. Setengah jam muha aja. Hah? Ayo sudah, tulakan sudah. Bakarudung rapi sudah. Kaitu pang, tapi bagus haja pang jua jar nang bini mun ulun kada bungas, kalau pian supan jar. Ya lah. Bini siapa ngintu jar? Mun bungas kanan, oh bini Haji anu. Ah, ya lah. Bangga jua. Cumanya kaitu pang, amun sudah di rumah, uma dastar rabit nih katiaknya. Nang harum-harum tu, nang parfum-parfum tu ya kalau cilah, itu gasan kaluar rumah aja. Parfum-parfum, pupur-pupur nang di atas lamari itu, itu gasan kaluar. Di rumah pupur babiji. Laki wahin kalimpanan langsung. Tiupakan pang mataku nih jar. Napa mau nanang? Huh, jar. Hambur. Nah, kaya dapur, anu kaya habu aja lagi sudah. Tapi kalau sudah kaluar, oh, masya Allah. Hah, kalah Luna Maya. Ya lah. Ya kalo, Cil lah. Nah, cuma ya tadi tuh pang. Artinya nih lah, nih luar biasa tuh artinya. Napa tadi kisah ulun tadi? Hah? Nah, paman Nabi tadi tuh. Jadi di Arab itu tuh bungas-bungas barataan. Ujar Nabi napa? Matahari diandak di tangan kananku, bulan di tangan kiriku. Artinya dunia serta isinya nih dibariakan lawan aku supaya aku ampih babacaan, supaya aku ampih badakwah. Kada, jar Nabi, kecuali aku mati ha. Jadi jar Abu Talib, mendangarlah barataan lah. Bukahan bulikan. Urang jagau. Mun nang jagau ni pian apa ngarannya, inya berpengaruh jua. Makanya Nabi berdoa lawan Allah Ta'ala nih lah supaya Sayyidina Umar tu masuk Islam. Supaya Sayyidina Umar masuk Islam. Allahumma a'izzal Islam bi ahadil Umarain. Ya Allah, muliakan Islam ni dengan salah satu dua Umar. Umar bin Hisham atau Umar bin Khattab. Umar bin Hisham tu pai Abu Jahal. Umar bin Khattab ya Umar. Ternyata Allah pilih Sayyidina Umar. Karena apa yo? Karena dahulu itu urang nih handak sembahyang di Baitullah. Ya kah? Handak sembahyang di Baitullah. Kada kawa sembahyang, urang-urang kafir Quraisy di mana-mana dudukan. Ada aja nang sembahyang. Pak, tawak urang bincul kepala. Kada kawa beribadah. Nah, imbah masuk Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ni masuk Islamnya kada sembunyi-sembunyi, bahabar. Ni badiri sidin di higa Baitullah. Ujar sidin, "Wahai kaum Quraisy, wahai penduduk Mekah, adakah sudah mendengar habar nang viral wayah ini?" Jaka wahini, janganlah. "Adakah sudah mendengar habar?" Jadi jar buhannya, "Kada tahu." Nih, Umar baislam. Umar sudah baislam. Amun handak anaknya jadi yatim, bininya jadi janda, hadangi Sayyidina Umar lewat jalan sabelah sana. Amun handak anaknya yatim, bininya janda, hadangi, aku jalan situ ja sidin kaluar. Saikung-ikung kada wani mahadangi urang. Handak jadi janda kah bini? Urang jaga urangnya. Hah? Tacut jua. Cuma sidin ni untuk agama. Untuk agama. Hah? Jadi bila ada urang babacaan tu ada guru nang jaga-jaga nih, nang batato hibak macam-macam, guru, pian babacaan ja. Pian santai ja, apa aja sampaiakan. Bila ada nang mahantam, ulun malawannya ja. Wah, itu nang urang hebat itu. Menjaga di muka sana, kalau ada nang mahantam guru, ya kalo, nang jagau ini nah badiri. Jadi bila napa ngarannya, bila ada macam-macam, ini nang turun. Ini bukah badahulu pada guru. Tapi kalau sudah di panggung, bakaraokean, uma nang nah, di atas panggung. "Eh, jangan naik, jangan naik. Udah boleh, udah boleh," aja. Tapi kalau sudah untuk agama, kan ada kelihatan. Perlu agama nih, urang hebat tuh perlu. Kayak Habib Rizieq tuh misalnya, perlu jua nang kaya sidin tuh. Amunnya kada nang kaya sidin tuh, kita sakahandak urang. Harus ada nang wani tuh, harus ada. Tapi jangan wani barataan jua. Takutanan urang kena. Harus ada nang lamah. Nah, ini guru ini nyaman, nah, sini. Ada kadang-kadang kita, ubat kita nih lah, ubat kita nih harus mini grip aja. Ampih sudah garing. Apa aja urang nang manis tuh. Bepaluhan sudah itu gasan kakanakan. Tapi kalau nang pian-pian nang sudah nang mantul nih, itu harus paling kada ubat nang kuat, napa ya, nang harat, Sanmol. Nah, Sanmol pahitnya aja, tapi ampih. Jangan kita, aku ja kada katuju guru tu ja, anu ja, anu ja napa, haram-haram tarus ja. Kada kawa kada ja sambat sidin ja. Untung sidin menyambat. Amun kada disambat, kita kaitu-kaitu ai tarus. Dikira kita masuk surga ni sembahyang tarus, tapi pakaian sakahandak kada. Hah? Imbah sembahyang, bulik sandal urang hilang. Nah, misalnya tuh ya lah, imbah jadi imam tarawih, sakalinya ada di HBI, nah, terus, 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 bejugit sakalinya. Hah? Kada, jadi maksiat ini ditinggalakan, tapi menyampaikan maksiat ini mesti harus keras. Jangan, udah boleh, haram, senaraka pian, Pak, udah boleh kayak itu. Jangan, udah boleh kayak itu, jangan kayak itu pian. Ayo hanya jadi kayak itu orang. Mesti harus tegas bujur-bujur. Ya kah? Nah, jadi kita, lalu Nabi kita nih lah, meninggal paman, meninggal bini sidin. Mun kita mana membaca Siti Khadijah nih lah, Siti Khadijah ni, Bu ai, kawin lawan Nabi tu 35 tahun rumah tangga sidin. Selama 35 tahun kada pernah terdengar bunyi tariakan di rumah. Kada suah nang muar pian nih, dasar pian nih, kenapa kaya ini, kadada kaya itu. Kaya kucing lawan tikus. Pian nang bungul, pian nang salah aja. Kadada, 35 tahun. Kaya apa Nabi kada sayang lawan bini nih? Waktu Nabi kita bakhalwat di Gua Hira, itu Siti Khadijah hakun haja naik ke atas. Padahal pian tahu kalo tinggi Gua Hira tuh. Tinggi, naik maantari nasi sasanggan jar kita wahini, makanan-makanan. Nih bang, nih ya Rasulullah, makan dulu pian. Turun ke bawah. Hah? Ini baras ada, mesin cuci ada, ya saminggu sakali batatapas. Bingung lakian cari baju putih handak ke masigit. Mana yang baju putih? Tahu ja lihati pang di puntalan situ tuh nah jar. Di puntalan tabuat situ salawar anak, pempres anak. Jaka bah imbah anu mesin cuci itu tinggal putar aja, buati banyu, buati yang lah. Nah, iya am sudah. Koler jua sakalinya. Baras ditukarakan sudah, iwak hundang ditukarakan sudah. Nang masih dalam kulkas karas barataan iwak. Hah? Itu nang kaya apa itu? Ganti kompor gasnya kah, ganti urangnya kah? Misalnya tuh ya kalo. Kan ulun sudah tahu, kalo pian sudah tahu ja. Ulun semalam tu pada lagi balum kawin, ulun kada bisa bemasak. Asli bisa kada bemasak sakalinya. Bisa ai manghop mi lawan hintalo. Ngapang laki uma ai 3 tahun hintalo tarus. Kasian kucing rabah, bukantut. Alahan pada nang anu lagi sudah saban hari. Nih, tahi nang kaya mi kaluaran nah. Ulun bisanya ngintu pang, Ka ai. Baanak dua sudah kaya itu haja tarus. Rumah, ya kalo, baisi sudah. Dahulu bakanda wahini baisi rumah, baisi napa kandaraan sudah. Ya laki nang ngarannya bausaha, kada lagi bungas, bahirang sudah. Iya hirangnya awak pian ja. Amunnya handak putih di rumah ai badiam. Aku abahnya tulak nah handak anu nih, reunian. Reunian buhan kakawan SMP, SMA takumpulan, pian jangan umpat ja, barisupan ulun haja. Kasian laki tatinggal. Mun handak umpat jua jangan masuk ka dalam, tunggu di parkir aja jar. Misalnya tuh, mun aku mancari ada nang kaya itu asa ku leh. Mana jurang? Mana jurang lakimu? Kada umpat ja. Tu pang siapa ngintu? Tukang ujik ja. Tukang ujik di padang laki saurang. Bah, nang maulah rumah tu siapa? Nukarakan kandaraan siapa? Ya kalo. Nah, nyamannya dahulu nah, tetot, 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 jual pintol, man, singgah man. Kada tahu ai laki ni dia urang Paman kah, Jawa kah, napa kah. Kada papa. Asal baduit, asal kawa maulah rumah, asal kawa nukar kulkas, langkap barataan, ya kada bamasak jua. Umanya tuh hundang ada tuh nah, sudah tukarakan di dalam gayung tuh ada hundang sudah. Aku juhur nih kada makan di warung, aku makan di rumah aja. Eh hah, jar Nabi. Imbah sudah nah jar kakawanan imbah bagawi, aku bulik ka rumah nih, hundang masak saku sudah nih jar. Hundang masak sudah saku nih jar. Nah, ngatuk, "Assalamualaikum." Oh, kadada babunyi nyahut-nyahut. Sakalinya nah, tabirangkang HP di dada, HP di dada. Taguring. "Assalamualaikum," jar. Oh, takajut nah, ah, jar. Nah, oh, pian kayaknya buka. Mana? Nah, masak sudah nasi. Astagfirullah. Kada ingat. Hundang, mana hundang? Ada ya dalam gayung lagi. Bun ulun masaki. Oh, jar laki ngini. Jaka tahu makan di warung aku tadi ni. Sipak laki hundang ti tabalik. Nah, jar hundang dada. Aku tulak pulang ka sungai. Hah? Kayapa nang kaya itu misalnya tuh. Ini Sayyidah Khadijah nih lah, selama Nabi kawin Siti Khadijah, kadada wahyu ilham nang turun, "Hai Muhammad, ikam kawin pulang, ikam bemadu." Kadada. Nabi kawin lawan Sayyidah Aisyah, lawan Ummu Salamah, lawan bini nang sambilan tu, imbah Siti Khadijah meninggal. Disayangi Nabi bujur Siti Khadijah ni. Kanapa inya paasian? Kan? Ini ya tadi. Amun nang di rumah ya mie tarus, hintalo. Dua aja kata-kata binian tu nang paling nyaman. Ini maaf lah, ulun kada nyambat buhan pian nih. Ini kalau ada sama lawan nang di luar itu nah. Hah? Aku kada tahu jar. Aku kada bisa. Ya am sudah. Aku kada tahu. Bisa lah maulah anu lah, maulah martabak lah. Kada bisa jar dah ai. Mana anu cubit maandak, kada tahu jar. Bila bibinian tu lah, bila kada tahu di urusan dapur nih, berarti dasar kada bisa bamasak tu. Ini anu cipir kada ingat maandak. Samingguan piring diandak di babasuhan haja, hulat ada, kucing ada manjilati misalnya. Kayapa laki kada tapikir lawan nang di warung nasi kuning semalam. Iya kalo. Di rumah, di warung ditakuni, "Makan apa pian? Susu kah, kupi kah?" "Susu haja," jar. Hah? "Susu napa handak pian?" jar. Hah, dipandiri lembut banar, bau harum banar. Di rumah nah, bau tiwadak buruk. Kada bisa lagi imbah kawin, kada bisa baapik lagi. Laki sama haja jua nah, janggut ka mana-mana bukahan. Jabis nah. Kada lagi katiak baramba. Duduk di muha lawang nah bakipas. Nah jar nang bini. Oh abahnya bersupan. Aku sudah kawin jua nih ikam jar, kada apa jua kalo jar. Tahu ai, cuma bini ni handak jua nang laki tu baik. Sesingut bila minta tabal dilarap sedikit. Ini waluh nah hibak di sini. Dikira tahi, waluh nih makan. Kada lagi baapik tu, kada lagi nang basama. Mun dahulu nah, bris habis tiga bungkus. Bris tahu lah pian bahari bris ya kalo. Wahini kada lagi sudah, mandi ja kada. Nah, perhatian jo nang itu. Kenapa yo? Bahaya kita. Ini waktu Nabi sallallahu alaihi wasallam Isra Mi'raj nih lah, ini terakhir. Nabi kita melihat ada satu kelompok manusia lalakian bibinian. Di situ ada napa? Masakan nang nyaman. Itik panggang ada, wong Solo ada, ini ada, ini ada. Di sebelah sini ada hintalu buruk, buhaya buruk. Segala nang buruk-buruk ada. Nang anehnya dilihat oleh Nabi kita barabut maambil nang buruk-buruk tadi tuh. Tapi kita orang Banjar ini kadang-kadang memang katuju nang buruk-buruk tuh. Pakasam, mandai. Magin wadi tu buhulat uma nyamannya. Ya Allah cil ya, mandai, wadi tu nah, nang ada hulatnya tuh, sangalun hula-hulatnya. Pss, wah. Banar tuh. Ya Allah, liur kita ni kada normal lagi sudah. Ya jua ulun dulu kakawanan sakulahan di Yaman tuh lah, di Yaman sakulahan nih. Jadi disangui wadi oleh kita orang Banjar kan basangu. Nah, bawa wadi, bawa mandai. Jadi ja, anu, lalu dibawa lawan Habib-Habib nih. Bib, ha. Alah, alah, bau, bau di sini. Lalu diulah segala nang bawang basanga, lombok hijau, ya kalo nang wadi tadi nih. Apa itu jar sidin? Wah, nyaman sakalinya. Han? Pas datang ke Banjar, minta ulahkan wadi sidin. Rusak jua muntung urang sana, rusak jua sudah. Kanyamanan sakalinya. Nah, tapi kisah nang ini dasar bujur buruk. Jadi ujar Nabi, "Ya Jibril, siapa mereka itu?" Itu ujar malaikat, "Ya Muhammad, itu mereka-mereka umatmu nang ada haja beisi bini nang halal, ada haja beisi laki nang halal, tapi menukar daging bakiluan, nukar bibinian nang kada halal. Padahal sudah menikah, aku terima menikahi Siti Zainab binti Haji Abdul Ghaffar seperangkat alat mandulang tunai." Sah aja. Ya kalo? Sah sudah. Ini pang bini kita sudah. Ya kalo? Kada usah dibanding-banding lawan nang artis-artis, kada usah. Ini pang bini kita sudah. Nah, bujur-bujur, ya kalo? Biar sudah kawin saberapa tahun kah, tatap ai bibinian tu mandi jua. Ini kada mandi wajib, kada mandi. Laki tulak seharian asli kada mandi-mandi, imbah laki datang hanyar mandi. Kada lagi nang kaya bahari sudah. Bau harum, kadada lagi. Ini bagilir bakantut dua laki bini. Bila handak makan, laki kada babaju, jadi laki, brrr, jar. Hih, babau, kada lah senang bini, bum, jar. Sama. Kadada lagi sudah nang harmonis, biasa haja sudah. Nyusui anak di higa rumah nah, kada kalihatan, kalihatan kaya nang tampurung hayam. Kasian tukang bica aja rabah. Urang basambunyi nah. Aku sejak kada apa lagi sudah kawin jua, balaki jua sudah. Cuma ya kasian banar urang nah, aja urang rabah urang. Ya kah? Laki tulak manyupir. Ini kisah tadi nih. Jadi napa ngarannya? Jangan sampai kita ini tatukar daging buruk. Jangan sampai lalakian sudah ada. Kanapa yu maka lakian tuh bisa manukar nang buruk yo? Ya tadi kada perhatian. Di rumah laki bagawi sabulan tulak. Lalu napa ngarannya malah bibinian, kada jar nang laki. Biniku ada di rumah, biniku ada di rumah. Di kantor sekretaris nah, beparfum, cus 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 cus. Ah, kada. Silakan Pak, ayo minum. Ya. Kaganangan bini, langsung laki, Yang, aku bulik. Nah, aku lagi Martapura lagi nah, singgah di mana? Di warung jamu. Manjamu nang laki nih, ya Allah. Napa manjamu pian? Jangan ditakuni lagi ngintu sudah. Urang sabulan sudah nah, kemana maandak nih? Tulak ka rumah sakali buka lawang. Assalamualaikum. Nah, jangan manjapui liur basi. Laki mah kemana maandak nah, cagat sudah. Sudah sabulan manahani sudah. Jadi jar nang ini, jar laki, siang, siang. Hah, antum mata ulun nang lapah lawak ulun nah. Mana lapah ulun ya. Marasa tuh saku tuh. Pengalaman. Hati-hati. Kalau laki kada baiman, kada bisa duduk di majelis ilmu, di kada mau kemana maandak. Dah keluar, ya tulak inya. Cacariannya gratis mas, 50.000 jam masai aja. Singgah di situ. Imbah sudah singgah jam 4 bulik ke rumah. Lalu nang bini sadar sudah. Yang jadi kah aja. Lambat jar laki. Tahu rasa. Kan badosa kalau nih, tatukar daging mantah ngarannya. Kenapa yo? Saurang kada perhatian tadi itu nah. Jadi bapupur ja bisa kaya itu di rumah barapira nih, nah sakali bagusuk daki takalulung. Nah, abahnya aja badaki napa yul aja. Bah, coba imbah kawin dahulu 3 bulan ya kalau harum barataan. Ini kada lagi sudah. Ya tadi laki kaya itu rambut nah hibak di sini. Cucu mencium, uma sakitnya aja cucu napa nih. Janggut pian tuh kaya ini nah, menyucuk banar aja. Hah? Kada lagi perhatian sudah. Nah, itu. Binian kaya itu jua, laki baik-baik jua bulik ke rumah. Kenapa ya kalau-kalau binian ini tatukar daging mantah jua. Nah, itu di antaranya. Kemudian terakhir, terakhir pulang nih ya Allah. Terakhir nih belum ada sembahyangnya nih, yang kita akan melakukan sembahyangnya nih. Ulun melihati jam, mana ada jam sini. Masya Allah. Ayo sedikit lagi. Nah, jadi Nabi kita ini pula Isra Mi'raj ini tujuannya selain menghibur hati Rasulullah nih, nang dalam keadaan sedih tadi, ditulakakan Tuhan ke langit. Jadi perlu jua kita tuh bila hati sedih, bawa bajalanan. Bawa bajalanan, ya kalau ke mana kah? Jangan dilihatakan. Ya. Nah, ke Kimul kah naik, cuma bawa duit, jangan tukar parkir wara. Bah naik parkir bulik lagi sudah. Dikira nukarakan baju kah? Nah, jalanan boleh aja, cuma nang baik-baik. Nah, kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam ini di antara tujuan Allah Ta'ala Isra Mi'raj adalah menerima sembahyang lima waktu. Asalnya berapa ya? 50. Mau 50 tuh kita kada sawat lagi ke pasar sudah. Baik tulak maulur kendaraan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, azan pulang orang. Jangankan nang 50 tuh lah, nang lima waktu nih ada nang saminggu sakali aja sembahyang. Hari Jumat tuh kan hatibnya parak bulik sudahnya datang. Setahun sekali ada jua hari raya. Nah, ini kita jaga bujur-bujur nang lima inilah, bila kita nih manggawi nang lima kali nih, itu tetap diberi Tuhan sama kita manggawi 50 kali. Gawiannya bakurang, upahnya tetap. Bila kita handak sukses dunia akhirat nih, sembahyang bujur-bujur. Bila kita nih, bulan laki pian tuh penyembahyang, ya kalau insya Allah pian ada haja rezeki nang halal tuh. Ada haja Tuhan memberikan jalan tuh. Apalagi sembahyang bajamaah. Sembahyang nih munnya bajamaah nih jar Nabi napa ya? Salatul jama'ati khairun min salatil fadzi bi sab'ina wa isyrina darajatan. Sembahyang berjamaah itu lebih baik daripada sembahyang surangan dengan 27 derajat. 27, coba pian. Kalau sembahyang surangan misalnya dapat duit sajuta. Bila sembahyang bajamaah dapat duit 27 juta, milih mana pian? Nyata ai duit pang. Duit handak ai banyak. Sembahyang koler bajamaah. Amun handak nyata lain, lain razaki di rumah. Ya kah, bajamaah lawan bini, lawan bajamaah di langgar, talain nilainya. Bila kita bajamaah di rumah itu 27 juta rupiah. Nah, misalnya ya kalo. Bila kita di langgar atau di masjid, 27 juta dolar Amerika Serikat. Nah, lain. Bah, di masjid ini ada itikafnya, ada tatamu kakawanan, nyusun saf, kemudian pulang napa ada wiritannya, ada amin, itu nilai-nilai barataan. Ada syiarnya, maramiakan langgar, maramiakan masigit. Ini kaum kasihan, subuh nih kita nih alhamdulillah, azan sebelum subuh tuh diputar mic mengaji, sudah, jangan kadada yang datangnya aja masih. Ya, azan subuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyatakan bisa bila azan subuh tuh jangan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hayya 'alas shalah. Itu nang bangun gin guringan. Kancangi. Sebab subuh ni mun kada kancang kada bangun. Nyaring-nyaring. Allahu Akbar, Allah, kan bamik jua. Eh, sudah azan, kadada yang datang jua. Tambahi ya supaya datangan, baca ya Hayy ya Qayyum la, sambil cangang Bisri nah, ya Hayy ya Qayyum la ilaha. Kadada, kalau bunyi bakamih kah di WC kadada jua, bunyi baudu kah, kadada jua. Habis ya Qayyum tambahi pulang la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, la ilaha illallah. Kadada jua, berdiri sudah baca nah. Akhirnya jar Bisri supaya takumpulan kaya apa caranya nih. Pengumuman inya. Pengumuman, ape, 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 jar. Uma, ada nang kada ingat memasang salawar. Bawa gayung. Mana apinya? Api neraka, jar Bisri. Amun sudah rumah kebakaran, takutan. Api, takutan kita. Tapi kalau kada sembahyang ni api neraka. Iya kada? Nah, api neraka kita. Subuh nih tuh Nabi sudah mausahakan memberi supan, jaka bahasa Banjarnya tuh lah, lima kali nih, asalnya 50 jadi lima. Pian tuh lah jual sumangka, berapa jual sumangka nih sekilo? 50 jar pian. Ulun tawar 5.000, tawak pian wan sumangka, bungul pian aja. Nukar kada? Tawar kada hindak ngarannya, tapi kada papa Nabi, ayo aku basupan, kurangi, minta kurangi, kurangi, yang penting umatku kawa menggawi nang lima waktu. Jangan dikurang-kurangi lagi sudah. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, salamat kita. Jangan dikurangi lagi. Aku, jar Nabi kita, sudah mausahakan. Tuhuk aku bulak-balik nah, kada bamuha lagi lawan Tuhan. Jaka kita wahini tuh. Tapi supaya buhan ikam kawa manggawi, ayo ha, basupan ha. Tapi tetap nilainya banyak. Han? Nih ramiakan langgar, imamnya ada, ya kah? Kemudian pulang mic-nya nyaring. Bila mic-nya talalu nyaring, ada nang datang. Mic-nya tuh pagat haja sudah aja, mic dalam haja. Mayu-mayu ikam haja sembahyang ja. Wah, iya am sudah. Ya kah? Jangan kita, ini agama kita. Ini syiar kita. Amun kadada azan, mun kadada azan, maulitan kadada, pasti pian di higa mahiga tu kena urang maangkut salon kena. Bila malam minggu nah, tus, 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 ya. Bila kadada azan, kadada urang baacara nang kaya ini nih lah, itu masing-masing malam minggu nah, bulan Ramadan, wah, bucuk, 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 macam-macam. Tapi bila inya ada azan, syaitan bukahan, termasuk nang maangkut salon tu bukahan jua kena. Pindah rumah kena sidin, ampih aku aja sini-sini. Hah? Ya kalo, nang kaya itu tuh kita. Nah, jadi mudah-mudahan dengan peringatan Isra Mi'raj ini kita selalu diberikan taufik hidayah oleh Allah Ta'ala. Yang paling penting nih, jangan ditinggalkan nang oleh-oleh Nabi kita dari Allah Ta'ala, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, kalau kita handak beruntung dunia wal akhirah. Mungkin itu saja Bapak Ibu yang ulun sampaikan. Kalau ada salah, ulun minta maaf. Kalau ada banyak labihanannya, beriakan bahasa. Minta maaf barataan, mudah-mudahan apa yang kita sampaikan bermanfaat, selamat dunia, selamat akhirat. Mudah-mudahan komplek kita diberikan keamanan, ketentraman, keselamatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anak-anak kita jadi anak yang soleh, solehah, dan keluarga kita mendapat keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, husnul khatimah barataan, berkumpul lawan Nabi Muhammad dalam surga yang nanti. Amin ya rabbal alamin. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.